Di banda di fraccion di mas grandi den Parlamento, e sucedidonan a yena nan cu rabia y disgusto. Asina no ta atende cu ningun hende, pio ainda cu prome mandatario di nos pais. Fraccion di avp ta condena e accion di ayer y a pidi Minister di Husticia pa e garantisa seguridad di nos prome minister. Partido avp a anuncia awe cu no mester tuma nan trankilidad como un sorto di debilidad. Pensando esey, e forma con grupo di shete a falta respet djadomingo a traspasa limite. Esaki no ta manera pa trata ningun persona, sigur no un persona cu masha hopi hende na e isla aki a escoge pa bira nos minister president. Mi ta kere mester trat'e cu respet. Y el a mustra tambe cu el a trata e personanan cu a protesté, segun nos por wak riba e video tambe, cu respet. Y mi ta kere ta sigur hopi malo cu oposicion ta encorasha e personanan pa haci esaki. Ta bisa tambe bos ta haci bon, bos ta balente, bos ta esaki. Esaki papia asina cu un persona, sigur si hinca mama djaden, defunto mama den e caso aki djaden, mi ta kere bo no por bisa nunca cu e personanan aki ta heroenan. Esakinan ta personanan ku a falta rèspèt masha grandi mes i nos ta kondená e echo ei tambe. Pa nos, seguridat ta bai na promé lugá i pa e motibu ei tambe nos a papia awe ku minister i mi ta wak si den siman aki ta nesesario pa tin un otro reunion mas por ta den un otro konstelashon por ta den henter Parlamento di Aruba. No ta importá kualkier sea opinion òf preferensia polítiko, pero e posishon di un minister presidente meresé mas rèspèt. Kesei den mente parlamentario di avp a pidi tur hende pa kalma. Hopi di nos ta famia di otro, nos biba na un isla chikito, nos konosé otro, nos konosé yunan, mayornan di otro. Mi ta kere nos mester bai bèk na e base di e ta e ser rubiano unda ku nos sa kon pa respetá otro. Pero mas importante mi ta bisa un biaha mas ta ora ku abo ta un lider, sea bo ta un parlamentario, sea bo ta un politiko, bo ta un minister, komo lider bo mester bisa tambe ta abo ta duna e bon ehèmpel na bo hendenan. Entonces anos no lo haya esaki nunka bo. Si ta di nos di nos banda, ami lo bisa dje nunka mi por nunka den mi bida mi por haya esaki bon. I mi ta haya lastima, mi ta haya masha malo pa mira kon politikonan di oposishon ta ta hari, ta haya algo pret i nan ta asta enkurashá pa sigui hasi tipo di kosnan asina aki. I esei si nos ta haya kompletamente robes. Ku e realidat aki den mente awor esta ku un grupo di shete persona kanando tur kaminda tras di e prome mandatario i ku insultonan a kuminsá pasa na interkambio físiko Ta mustra un tendensia ku mester evaluá seriamente protekshon pa mandatarionan. Nos a pidi, si bèrdat, Minister Minister di Hustisia pa sigurá nos ku no solamente Minister Presidente, pero tur otro minister i tur otro parlamentario. I tambe nos a pidi pa parlamentarionan di oposishon tambe por wòrdu protegí tambe, pasobra bo no sa nunka kon leu esakinan por bai. Nos no ker yega na bira un pais unda ku tur polítiko mester òf sea kana ku arma òf ku bodyguard rònt di nan. Mi no ta kere esei nunka nos lo yega komo Aruba, pero mi ta kere nos mester kidou tambe unda e por kuminsá por ta chikito i e por bira algu hopi grandi. Mi ta kere nos tur lo bai lamentá despues. Mi ta kere ta bon pa nos para ketu lokual ku a sus na lokual ku a sosodé ayera i bèrdat purba di hasi nos tur, kada un di nos, lo posibel pa evitá pa esaki ripití. Mi sa ku tin algun hende ku ta gusta fomentá esaki, bo ta tende tin biaha na radionan, nos a pidi atenshon pa esaki tambe unda konstantemente nos ta wòrdu ofendí. Mi ta kere ta bon pa nos tur por keda kalmo den e temponan aki, den e temponan ku ta bini, i mustra nos malkontento, si nos ta malkontento, mustra esaki na un manera sivilisá. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Partido avp a manda yama tur su miembronan aktivo pa un reunion di partij rata bay nochi ainda na kas di partido y ay lo mester tuma un desishon komo partido kon lo sigui atende y permiti e akshonnan di grupo di shete. Lider di partido Mike Eman mes no ta na Aruba. Awe tarde lo sali pa atende ku un reunion na Kòrsou. Mike de Meza y Otmar Oduber lo dirigi e reunion ya ku Benny Sevinger tambe ta di biahe na Europa.